Hamjakma kami. Bwswk rok poribar tongna kami o? 42 poribar ni. 42, 42 family rok hai na. Hwnkhe nong o kamini borok rok tamo khe bisi chalai? Ko hajira rok thangcha charaio. Samung rok khai chara jata. Samung khai chara. Nini o thalik bo jaga no tubu nwng? Oh, yang ni. Nini bagan nino na? Ani bagan. Bwskango khwna salsa tongkhaino ide ADC chongbari vote wngnai. ADC takle hapango sabono nai norok? Bubagrano nai. Bubagrano. Tipra Mothano ta na? Tipra Motha thanai bisi bachai thangkha. Bongni samung rokno bo bahai nuk? BJP rokno de. BJP rokni samung khe bo bahai nuk? Hamya nukya ta ang. Bongno hamya nugo na? Bubagrano hai khe ba Tipra Mothano khe babo hai khe hamjak aswk? Bwkhai ko chini desni bai bwba khlainai ba hamjak ta. Bono hamjago ta na? Chini desni bai khlai tongna hamjak. Nong yango Tipra Mothani khe sa vote bacha sai de man? Abo ma sing khamon. Sabo? Sa bacha nong yang Tipra Mothani khe vote? Da. Jiten. Bono khe bahai. Li rok bo phai ta bo. Jiten age o chuba phaio ta na? O bija rok takrai ni bo phai ta. Hwnkhe line rok man pha ta kong bo. Bo bahai wansuk pass khainani bagwi Jiten no khe candidate no? Bono pass wngnani. Asa ta na? Hambai, nini mung tamo? Hambai. Ni pore wngnai TTAADC vote, hai khe ba election. Takhalai 2026 ni o bisi o ADC hapango bo hapangno nai norok? Chwng khai Mothano naio. Mothano naio. O thanai bisi ba romwi Motha jodi hapang khawi thangkha. Mothani samung tei Mothano bo bahai khe hamjak? Mothani samung ekdom kaham tongo, bo jatini kok sao, dophani kok sao, hani bagwi kok sao, aboni bagwi chwng bono support khaio. Hwnkhe kubuni party rokni samung rok ba kubuni party rok tabuk chongmari o bo bahai rok kok awaijak tong? Borok to vote to sano, vote san phano borok jumla party, je BJP hai jumla party, chwng bono support khaiya. Nokmo bo area sabni wngkha khlai? Chini mo iko 16 Mandai Pulinpur, 16 Mandai. Candidate hwnkhe Jiten Debbarma. Bono tamo kok kwcharnai? Jodi se no to Mothano support khaio hwnkhe, kwplai bo naio hwnkhe, hapang bo naio hwnkhe, hapang ni khamani pore norok tamo kok kwchar? Kok bono kok kwcharna muchungo je bini logi o lukurok tongo. Chwng kha baksa, phan baksa khaino chwng kaham khaino 12 tarikh o bono vote riwi joyjukto khai rohornai. Jeni bo chini elaka no bo khe nainani wngthun. Nini mung, nwng o Duski hati o tamo sa? Duski hati o nwng ki phalnogo kunu manwi? Ang kunu khaiya. Kunu khaiya. Ang bazar o phaio ta. Bazar o phaio. Hambai. Hambai. Ai nokha salsa se tong sio, TTAADC election wngnani vote wngnani thang tongo hai khe ba. Taklai 2026 o ADC hapango bo sorkar no nai norok? Motha. Motha. Bo bahai khe Mothani samung rokno chajak, Motha rok samung tamo khai? Motha rok samung kaham no. Je nukmani. Je nukmani. Chini mungko Maharaja bo wngkoni bagwi no Tiprasa ni kaham ni bagwi no samung khai tong. Samung khai tong. Kubuni party BJP, Congress, CPIM, IPFT rokni samung rok no bo bahai no? Ang bong abono khe kisa hamjakya. Hamjakya. O, taksa jotoi Mothano hamjago, hwnkhe Mothani wngwi sabo nong yang batai nang bachajak? Jiten. Jiten. O, kwtal je candidate Jiten wngwi Tipra Mothani wngwi nong yang rogo phaikha. Phaikha. Tamo kok rok kwcharjak mankha? Bo kaham kaham kok no sai thangkha. Tei bubagrano hamjagwi, bono bubagrano hamjagwi. Bongni hapangno naio. Bo parani kha? Ang de Bujra Sadar para. Mung khe? Khogendra Debbarma. Hambai do. Sabai phailai ta tini? Oh, Goria ni. Goria te. Bo kami abo? No kami mung tamo? Hodrai. Hodrai. Oh. Bwskango to TTAADC chongbari ganai tongo. Taklaini 2026 bisini ADC hapango bo sorkarno nai norok? BJP sorkar no nai tongo. BJP sorkar nai. BJP hapang wngkha bo tongo, kendro bo tongo, haste hapango bo tongo. BJP hapang ni bagwi tamo tamo sepsap mankha BJP hapang ni thani? Sepsap tala. O mairung rok mankha, nini current rok, twi rok, abo rok rwjak kha ta. Rwjak kha ta. Bata rok rwjak kha. Bata rok rwjak kha. Hwnkhe thanai bisi ba kakha, ADC hapango Tipra Motha khlaimani. Bini bongni bwkhak thike tamo tamo mankha? Maya kha ta. Maya kho. Nong aro, nong o bo area kalai, Mandai Pulimpur. Mandai Pulimpur. BJP ni wngwi nong candidate kwtal da taklai basa? Kwtal basa khe. Mung tamo? Abo Rakesh. Rakesh. Debbarma. Rajesh. Rajesh de. Borok bai khe ma da malai kha? Malai kha aro. Hodrai, committee horo. Tamo kok kwcharnai borokno? Haphango jodi si phaikha khe tamo kok kwcharnai? Oh, kok kwchar tada chwngno kaham khlai di, nok rok obo rw di, bo hai rok. Manglai ni ta. Nini mung khe? Ravi Kishore. Jamatia. Jamatia.